Pinpur tame kedamtang Jangmi chiklo niphai 17 arni Hanjanglangso along APHLC meeting along Soren Timung karkum karkum pen meeting along paledunlo. Sonsi penang an social media along viral lo. Lasonsi tongsekot pen pherangke atum ahem arit choklem chodam lahaihui langdamsi jinso meme asonsi thekdam longlo. Lasonsi pini Aru niphai 1 arni pherangke bangkethom Augustine Rongphar, Loren Lekthe, Khorsing Ingti Kathar atum chelangsi lakha 22 Sarupathar constituency kaparlo Hanjanglangso Sodar Timung arong amekar Soren Timung inut akeng katekokdet abangphu aphan kerap pachirdam. Ahok pirthe along kecho move lapen hemrit kave keduk anparta keng katekok mek kave ason anke keduk ave. Lasi Soren Timung inut akeng katekokdet abangphu aphan ning keme abangphu atum rapdamtha pusi pherangke bangkethom atum kachiningri pon. Alangli osomar bangkethom do, lasi rapvektha pusi kachiningri padopon. Hey. Tuang sukan tu beng na. Lang. Yok ta sivel lo dei. Ahai eh. Lai ho si choklem bom lo di na ke hai. Si son asa, si son aji ente. Ini, iya ya. गाड़ी चलाएगा। चला, चला। Neli rong akangbura neli dak non lemon seda semu arong. Anke neli pai ke, neli pu abang ke Pator Timung po. Anke neli pai ke Karing Hansepi. Tangte sapi sapara ta avelo ya nang ke. Kalang dei. Tangte pini la nelitum kevang nang cherap kevang abang. Lasi ya cherap majok ta vang abang avelang pen lason acherap ke neliphan avi pina. Lasi non nanglitum la kevang la pherangke he. Laso ahin pen non first nang acherap kelong la henlo kelong chenglo neli ke. Nahok pen la jat acherap longle la. Nanglitum korte bang an dolo? Bangkethom. Korte bangkethom akling abang ke hala helo ya hem adap abang ke ho pan do. La korte bangkethom angbong pen ke nangli tong akling si lo ma? Neli api bisi lo. Oh. Akling si abang ke kretang si do, neli abang ke Honghari, hala adap abang Honghari. Arnam ta hala si ot bom abang ke la sek ayang pen pini poti bu pini kami chirung bom ayal he. Kati piu apor le ke. Ayal. Lo ke sai abang ke. Mane kapachini ason abang ke lapu helo he jo. Mane neli nanglitum pini ladak neli hem nangkahumri pen lason akerap nangji. Thek apot. Lasi mane sitame ning sam pen mane nangkanghon nangkejinso abang do pute he. Pi nangpajir asonte ason son isi dak ajat sitame akerap he. Chohang chohang atum kami neli kehang atum pusitame methang chodam he ya chinine ma he. Nangli non nanglitum pachini pen pachethang pen majok majok katheklonglo ke mo ansose akerap longpo pu ya si neli matha le. Timung arong amekar Soren Timung ahemtun alongsi do. Nelitum pini ladak kevang alamthe lapu helo. Ahut isi social media alongsi alangliphan nelitum dak ketheklong. Alangli akeng damthe karkum karkum pensi APHLC a-meeting along kedun nelitum theklonglo. Laso theklonglok pen nelitum sitame alangli hem arit koson ma pu nelitum ladak vang nanghumrilo. Laso pen vanglo alanglitum aphan ladak ahem condition pini theklonglo, anke kachoklem kachodam sitame alangli ke akeng damthekthedetlo. Lasi alanglitum choklem chodam thekthedetlo, lasi kecho kejun lahai sitame alanglitum kadure det asonsi nelitum thekponlonglo. Laso along nelitum mathasi jirpo bangkethom mate klemrapet pherangke akehai Lawrence Lekthe lapen akehai Khorsing Ingti lapen nelimen Augustine Rongphar. Nelitum bangkethom chingvaisi alangliphan thangpi pajirdam avedet sitame asapso vet sitame rappi pajirdam sinang pusi nelitum matha pen pini ladak an nanghumrilo, mate nangpalelo, alangliphan asapso vet sitame nelitum kerappi pajirlonglo. Lasi ajasemet pet pini labangso social media achatai along nelitum kevang nangkok labangke nelitum kacheparokaji pu amen pen le nelitum social media along kevang kachepaklang kali. Nelitum isi kachiningri kangtung, nelitum thang kalidet atum, nelitum kedukdet atum. Si puvoiphit sitame nelitum ladak an nangpale pen alangliphan kerappi pajirlonglo, lasi labangso achatai along pen keplang kephi kedo abangphu abangphi atum aphan isi kachiningri kangtung, lasi nanglitum sitame kerapji ninghang, pi pajirji ninghang, alangliphan kanghon kajinso the tando pulo tangte alangliphan nangrap nangpi pajirtha pusi labangso social media along pen nelitum chiningri ponlo. Lasi ajasemet pet nelitum pini kevang labangso along sitame nelitum aphan nangkecherapdun, mane nelitum ladak vangji pu inut banghini aphan than pachini pen nelitum aphan bidi sore nangkepidun lapen nangkecherapdun abangphu atum aphan sitame nelitum ahin pen alanglitum aphan chorolo. Lapen komane abangphu jongsi kevangji lang arni alangliphan Soren Timung aphan kerapji ninghang, kanghon kajinso jongsi the tando, kerap kapajirji ninghang do, ahem arit chinine pulo tangte ladak Hanjanglangso asor komane aphan chini do pute alanglitum aphan birta iknon, kali pulo tangte nelitum aphan nangbirta non, nelitum nangchetongdunji, nelitum ahem arit nangjadunji. Lasi kevangji arni komane ko abangphu jongsi kepi kepajirji ninghang do pulo tangte nelitum pini labangso social media achatai along pensi alanglitum aphan sitame akero pipon, akero pi pajir ponlo.